Wa vbe kpẹ ne odẹ ne uwa wẹ Osas. Ẹre ne Osas ma. Ẹ wo wẹ afianma. Hello, sir. Ẹhẹn. Uncle mẹ. Ọre. Ọ na tie a bu ghi ne emwi, ẹ na khama wẹ ma wẹ sẹ evba. Ọ ghi kpẹ. Imẹ ne uwa eva gha wo iwọ na rere. Mẹ. Ọ na wo wẹ afianma vbe. Iye na wo egbe rre. Ọ ya rre ban, ya rre bẹ. Oh. Mẹ, ala dun na. Te uwẹ mwẹ kenu dia? Ya vbe ya miẹn ovbi ọse mwẹ. Erighe, I na wẹ egbe ne uwẹ mu na ne uwẹ kugbe ko khian nẹ. Vero. Vero. Avbe oso wẹ ya miẹn kugba kẹghẹ na. Ọ nọ gu wẹ ya. Ọ nọ ya miẹn ya ghe a, ma ene avbe egbe do kpa wẹ gu wẹ avbe tu ma wa. Wo ya miẹn. Nọ ẹ, dọ is, ebo ne ya khian do miẹn. Ba iran gha rre, iran do miẹn uwa. Iran gha rre, uwẹ a gba ne a ke a dee. Ọ deghẹ otu ẹre iran rre vberriọ. Ọ na gha ta ẹdẹ. Ghe, I na wẹ ne u gu mwẹ do ẹre ne I yọ ọghe ọbo, ne I ya fia, na nọ guẹga. Ta ni sẹtin ẹmwẹ ghẹ, ke oguẹga, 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 oguẹga biẹ ẹmwẹ. A ti a gbọ wa gbọ ke oguẹga. Na gbọ mi. Ba iye wa gẹ fẹmwa fi uwa. Ovbi iran ọ ka bọ ghẹ mwẹ. Wẹ ta na, iran na mu iran, wẹ ye ya bi. Vbe ne okpia gha na, avbe ẹgbọn na ghe wẹ mu wẹ a. I, baba. Ovbi iran, o, love mwẹ gbe. Iran mu ye. One time, be like the girl no love you. Ọ wa wẹ ne wẹ sa yọ, rhunmwuda igho wẹ, ọ wa wẹ ne ọ. Osas wa yọ ni gari, ugbunu ni wa hi. Ọna Osas, a na wẹ kpa ya na wo ne ghe, wẹ vbe ọrọre mẹ ne Osas kaka ta na. Ẹbọ na, igho ni ọ gele vbe wẹ, ọ ma gia. Si. Ẹmwata, Osas wa ta na, ẹ wa ta, ọghe ne guọ wa tama wẹ. Like, na to akhian. Wa sunu yo, wa sunu yo one day. Osas wẹ lele wẹ khian. Osas, wẹ ni yẹ kene mẹ na. Iye ya lele amẹ gha sẹ evba, I gha rrie ẹki. Irẹn dẹ, a wẹ te ma lele mwẹ ju. Ya lele wẹ. Ya khian, I gha sẹ evba, I gha rrie ẹki. A ma de o, ya gha zẹ kpẹ. Ya zẹ kpẹ o, irẹn dẹ wa ya ka fian mẹ. Ma yan. Ọ ma o. Iye Vero, ugbẹn kevbe church mẹ yo. Church yo, church wa yo. Ah. Vbene uwa ye na, church mẹ yo, a na miẹn wẹ egbe ga ne fo ugbe ye, u te gualọ egbe ga, u te gualọ egbe ga, wẹ ka wẹ ka egbe ga. Wẹ church mẹ ba wo time amẹ. Ọ wa wa le fọn kpa ughe vberriọ. Rhunmwuda, ọ wẹ ta wẹ emwi yo sakọ. Emwi ba wẹ yọ, ọ, a o fi ara ra okhuo. Sọ ya punish you ba wẹ. Ọ na ya ko ya gbe gbe ya. Vbe iran ghi rẹn ya wo sabọ. Nọ wẹ, wo ghi rẹn ya gbọ yẹn ya wo sabọ. Wa so vbe iyuẹ? Ọ ma, a ko, kọ, kọ. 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 Iye wẹn tọlọ ima ta dẹrẹ na wẹ a werriegbe sẹ edian. Ọ ghe vbọ họ. Iye uwa ni, na wẹ yo ni ghẹ eke ne ima khian stay ivbi a rre next year. Ah. Wa wo imẹ wa ma guan. I tie ma wẹ gba discuss everything. Ah. Wa tie mwẹ. Ah, ah. Vbọ i si ene na ma na tie o? Okhian wa rre ne uwẹ, wa wa la owa, owa na bọ mwẹ, wa do dọlọ emwi yi. Ọgua ne uwẹ ma yan, uwa la owa, wa dọlọ emwi yi. Iye. Ẹ kherhe ban, I khian rọnmwẹ mwẹ owẹ. Ẹghẹ ni, I ya khuẹn ne last name ruẹ, I gba Mrs. Uyi. Eh, eh. U ma rẹn ne la owa, wa gha emwi nẹ. Ọ ye mwẹ bo khian. Lare ghe ọre, ọmwa ne u yẹn, ne ọ wẹ iran rọnmwẹ Kingsley. Ẹ wọ ka vbe rre vbe dẹrriọ. Ah, ah. Wa gualọ ọmwa na rẹn. Wẹ na kue gbọ ta ne uwẹ nẹ mẹ na. Wẹ na kue gbọ tọria ne u nọ mẹ. Wẹ rhe gbe vbe rre vbe na. Wẹ kue owa ne uwa ye na, ighi mẹ, ọ rrọọ wẹ 20% of it all belong to Kingsley. Wẹ the remaining 80%, igho mwẹ nọ. Ọnii owa ne ovbi mẹ bọ ne imẹ. Uwa rre. Wa wẹ do khian mwẹ obọ, ne I miẹn mwẹ owa. Ah? Ugo Eko, Ikhuedo. Goi, wẹ tama okhuo na na mu mudia na. Iran wo khin Kingsley. Vbene ọ mudia na, ye mẹ eva, ọ i vbe Kingsley. Uwa te do ba ya vbe owa nia, ivbi ẹre wa rre exam hall na, iran gbe exam. Are you kidding me? Are you freaking kidding me? Get it! Ọkpa ni mẹ bọe. Okay. Ovbi uwa ni winna vbe odọ. Okay. Ọ yọ da Kingsley mẹ nọ. Why you wa ru ẹmwẹ ye owa mẹ rre? Ẹ to mi mẹ gu iwinna. A de ọma gu iwinna. U gha rhie igho nẹ a? Expect egbe ẹ. Egbe ne uwa. Iye sia. E Kingsley ma rhie okhuo. Vbe a wẹ iran tie wẹ, vbe a wẹ iran mu iran mu. A wẹ te ọ khian biẹ ọmọ eva. Wa rhan ọmọ eva wa yẹ kie. Ladian mwa na. Wẹ ti gu mwẹ gualọ rẹ, wẹ ti ru amẹ ladian owa ni bọ. Wẹ ladian mwa na. Owa ni mẹ yi ghi mẹ. Wẹ kọ wa. Respect them. Ye kpo wẹ nia. Luri owe ra, luri owe ka. Ime kede ri owa mẹ. Sọ wẹ ni ladian mwa rre. Zebo. Owi mẹ. Ladian. Owi mẹ. Owi mẹ ni wana. Ladian. Ladian. Gbẹgbẹ. Gbẹgbẹ. A ma fi ekpa, a rhe gbe iwe nẹ. Kpaegbe ne u do sinmwi owa. Are you freaking kidding me? Like, a kidding. Owa na mọmọ bọ, mọmọ bọ mi. Owa do sinmwi owa wẹ na. Hey. Kpaegbe. Ugu kpaegbe. Ọ gualọ owa. Mẹ sẹ owa nẹ. Owa lọ vbe imẹ bọ nẹ. Kpaegbe. Sinmwi owa. Epa, ọtẹn mwẹ o, baba. Ah, ina ọtẹn mwẹ ne na khin, dọmọ, dọmọ, dọmọ. Dọmọ, dọmọ. Oyo. Ii, Osa, Osa ghi gualọ egbe. Wa wẹ dee, wa wẹ dee. I do moto yi, mana, imo ni a do yi. Ọsẹ. Ọsẹ. Ya, I pass no re, moto mo khe wa di pass. U te vbe ladian na. Mi kere ọ dia wu wẹ. Oyo, ya ye. Ọ wẹ te die. Ẹ, what? I ku dia ghẹ na wẹ. Ọna khọ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. Dọmọ. Oyo, oyo. U wẹ, ọvbokhan, ọvbokhan, wa ye ru. Dọmọ, etẹn mwẹ ya vbo? Egbe wa ma, wa ma. Iran ya ma owa. Abọ, abọ. Wa mẹ lọki zẹ, da wa, te wẹ su wa ba na, wọn kparo wa ye. I ma kama, emi o wẹ ghẹ. Ọmọsigho. Ọmọsigho. Ọ ka ma mwẹ o. Ẹhẹn. Ọmọsigho wẹ mi ọtẹn mwẹ ne ọ diọn mẹ baba. Na wẹ, emwi ne u ye vbe ru, ọ wu ye vbe gu ẹmwẹ yin obọ. Erriọ nọ. I na wẹ, I trust ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. Erriọ zẹ emwi obọ. Iyare, wa tọ. Wẹ. Dọmọ. Ọmọ, imẹ mi ọ te gbe wẹ mẹ, ọ khe wọ ba fo nẹ. Ẹghẹ ọmọmọ. Ẹhẹn. Ẹko ọmọ na kpẹ. Ẹrẹ gbọ la wọ dọ. Ọgua ba ghi na ọmọ si. Wẹ dọ, mẹ nọ, nọ ka mẹ wẹ itie wẹ, yo ma gba guan. Ọ ka ma mẹ. Ọtẹn mwẹ lahọ. Ne I ya ọmọ si ya kpa su wẹ, ọ kpisẹn nẹ. Kpisẹn ye. Kukpa kẹghẹ ya tama wẹ, wẹ rhie okhuo. Ọmọ si wẹ la, ọ tọn ye ba nian. Wa, a ye do, a le tọn nuẹn. Wẹ keke keke vbe tobọ ya le evba ya. Ha? Ọ khin wẹ ba nẹ. Ivbe yo wẹ, brother. Erha uwa ta, erha uwa ta, u kha ru rhie, wẹ rhie ne okhuo nian. I gha rhie, it's a problem. Ẹ ti gba okotọ, I gha rhie. Ehia na, ẹ ọ yi o, ni bun, ni bun, ni ho ni te mu ma ruẹn. Iyo ẹ, I ghe vbe ọmọ wan khian, wan khian. Iyo ẹ, unu ẹdẹ ban, ọ gha la wọdọ ban, I gha dia ya. Ẹo. Iyo ẹ, owa vbo, te ima ni kẹ ya. Owa wa ma, egbe wa rẹ ma. Ọtẹn mwẹ ọkpa ma mwẹ o. A gba kuọ mwọ. Ọ wẹ, orinmwẹ ghẹ Evẹro, ọ kẹ vbe ebo rre. Evẹro rre. Ọre, ọre. Evẹro rre. Ọre, ọre, ọre. Ẹmwata. Ọre, ọre. Ẹ ta kua, ọ ye mose mose nẹ. Wẹ wa rẹ ka, wẹ gbe rẹ, gbe rẹ. Egbe rẹ Evẹro. Ọ ye wa nia. Gari wa ni ya miẹn. Ẹ ro wa nia, ẹ ro wa nia. Iwe ka tama ne ẹmwẹ ọkpa ro wa ba nia. Deghẹ wẹ su wa ba nia, wa miẹn ẹmwẹ ọkpa wa. Ẹmwata. Evẹro khian ya miẹn iyọda fọn. Ọ ya miẹn ya owa ẹre. Ọ khian. Iyọda fo ya owa ẹre, ọ ya miẹn. Irẹn rre owa nian. Ọ vbe gbe si ikpẹdẹ eva wa kherhe. Evẹro ọtẹn mwẹ ni kherhe owẹ mẹ kha. Vbe ọ khian miẹn iyọda fo ẹn. Evẹro ọmọ dọ nẹ. Avbe wẹ kpẹn, avbe wẹ kpẹn. E marriage. A ma wẹ large vberriọ. Hey. A wẹ kherhe. Hey. Ẹ nọ. A ma fi yọ yeye. Osanobua. Hey. Vbọ khin? Usẹ ma. Sẹ emwi nọ khin? Usẹ ma, ovbi ogue, ai. Vbọ khin na, Osagiẹdẹ? Brother, wẹ wa zẹ imẹ ovbi ogue vbe nian. Uwẹ ta wẹ kpẹn just small. Evẹro ọmọ dọ, ima mu igho yọ uhunmwu. Avbe wẹ kpẹn, avbe wẹ kpẹn. E marriage. Wa ma Lizẹ, nana wẹ kpẹn, u ma wẹ koki, u ma debiẹ. I ghi biẹ gua ma gha. A wẹ nẹ, ọ ye kpẹn, a ma la, a ma wẹ large. Ọ ye kpẹn. Ọ ye kpẹn. U na viọ ẹkpo. Ai, Osanobua rhie avbe osirigiẹn ghi si mwẹ digiẹn. I khian ovbi ogue, mẹ ọ khian fẹ sẹ ẹtẹn mwẹ ya fẹ. Ovbi uwa i rọnmwẹ ọdọ, mẹ, ovbi erha vbe iyuẹ, ọtuẹn ne kherhe, mẹ. Wa gu ẹgu ẹgu gbe, a ma gu, a ma gu ikọ sokpan, wa gu, u vbe forget. Ma. De na forget. Wa wẹ kpẹn. Wa ma rhie evbare vbe marriage ni. A rhie evbare. De nọ kpẹn. I ma ye, wa vbe escape, I ma ye ya khama wẹ la ghẹ gu. A ma mu igho ya ohun. Ọna ẹmwẹ ya ye, a i mwẹ wẹ wẹ vbọ. De nu khian yan mwẹ, vbe zẹ vbe hia na le, wa yan, de nu a yan mwẹ. Ọtẹn, ai, ovbi ogue ma. Ọtẹn mẹ ne kherhe rọnmwẹ ọdọ, wẹ tama mwẹ. Mama. Khian vbe owa ne ọ viọ kẹ obọ rre na ya fiọ. Ọre, iwẹ ọrọkpa rre owa. E driver, kie khu mẹ. Wa kie, ọrọkpa rre owa nia. Ọtuẹn ne kherhe khin. Ẹhẹn. Ya lele, lele, lele. Mẹ i rhie owa ya de, ya de, spare parts ya de emwi ne ọ rhie moto mwẹ. Ah, wa de ne ọ rhie. Ẹ ya lele wẹ yo. Kie khu piọ nu kie. Ya vbe dọlọ, ya de ma dọlọ, mẹ a kpẹ wẹ, mẹ a lele wẹ yo, mechanic agbọn ma ba ẹ. Kie, wọ di moto, wọ do ya moto ẹ. Iwẹ i rhie owa ẹmwẹ nọ. Ni igho mẹ, ya do vba wẹ vbe owa. Ni igho mẹ. Ọna wẹ mẹ wẹ, ọna wẹ gualọ si, ọna wẹ, ọmọ mẹ kì na ta si. Ni igho na, avbe ne u mu rhie odọ ashawo, u ma mu percent, u mu Julie, u ma mu Julie, u mu Juliet. Uwa, ni igho mẹ. Owẹ, dade otẹ khian. Wẹ rhie okhuo. Okhuo kẹkẹ vbe igho ni wẹ u rhie mẹ, vbe ọ ya khẹ egbe hẹ. Ni igho nọ, ọna wa wẹ mẹ wẹ, mẹ vbe rrọọ. Iwọghọ owa, vbene iwọghọ odẹ na, u ma like ẹre. Wẹ rhie okhuo, wẹ rhie okhuo ye owa, yọ kpa ye owa. Inu ọmọ yin mwẹ ni khuo rhie igho mẹ. Na kunu, nu wẹ gha dọ na mẹ ye ọmọ so, ọ na kpa so a. Good 5 years now, ọ na kpa na, u ma ti rhie okhuo. Wa talọ nẹ rhie igho mẹ, ọtuẹn ne kherhe i khin. Ọ di mẹ, ọ wa da mwẹ, ọ wa da mwẹ, ọ wa da mwẹ nuẹn. Ọ wa da mwẹ nuẹn. Egbe Hausa ghi mu unu ya ye Sakponba, ighe wẹ. Gu nuẹn. Igho ne ọ wa rre dollar vbe pounds, uwẹ hia ye rere. I ye vbe igho wẹ, mẹ ọkpa, ọ vbe iyuẹ. Wa da. Uwẹ avbe kọ nia. Iwẹ hia te pass yi moto vbe nọ. U rhie vbe owa ya de viọ mẹ. Iye moto na khin. Wọ na, wa mẹ vbe hia. Ọ ma sẹ titi ẹre. Iwẹ hia te spare part. Da miẹn. I rhie, rhie ba ẹre. Miẹn. Ovbi erha vbe ye sagiẹn, ẹ ma ẹre wẹ. Ẹ, de mo ya mẹ, mẹ i le yi tọ. De uri ogun. Ẹ, ya rhie. Miẹn. Wọ yo yi. Ah, wẹ rhie ba, viẹ eva, eva, viẹ eva ba, brother. Wo ya ya. Iwẹ ọ wa da mwẹ, ọ wa da mwẹ zẹ, da ya ru, wa mu do do gbe akhia, wa vbe ya do ẹkua. Ha? Mẹ nọ kua ya, mẹ da kua ẹ. Ma te, ma bobọ, igho nọ ni, wo ma suẹ. Viẹ eva ba, ọtẹn mwẹ okhe. Ivẹ i rọ. Ọ ma. Khian driver kie khu ya lele. Ya. Ya. Ẹ, kì mọtò, wa ya gua, driver kie khu mẹ, wẹ wo, kie. Do wa le mẹ la mọtò ma, iko yọ. Igho mẹ rre vba rre mẹ, ni mu ẹkpa. Digho nọ hin. Mẹ rre vba rre mẹ. Igho. Ni digho wẹ nuẹn. Ni digho wẹ nuẹn. Rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ni digho wẹ nuẹn. Igho rhie mẹ. U ta wẹ ni digho wẹ nuẹn. Rhie mẹ ko la mọtò rhie mẹ. Imẹ a rhie yi ban. Wẹ, u ka wẹ bọ wẹ viọ ni mẹ a. Wẹ. Wẹ viọ ni mẹ a, ẹ to a ka wẹ bọ ma. Mẹ kpa wa, mẹ kpa wa rre, kpo wẹ. Wẹ bo. Ogu ẹ. Kie khu na mẹ. Wa kie nu, yọ wẹ fo wẹ ni driver. Ẹ ma ma rhie ọghẹ fo. Erriọ uwẹ, baba ma dan igho wẹ ọ ke wu. Ovbi iye ọkpa kan ni mwẹ. U ma gu mwẹ vbe igho wẹ. A yan agbọn vbe nian, brother. Ẹwẹ usa ẹ ghi yọ, wẹ kie khu mẹ. Wẹ vbe yin ọghẹ. Ọ ya rhie azigho. Wẹ, ọ te vbe nọ yin, yin emwi ne ọ ru. Wẹ, a vbe gbe. A gha vbe gbe. Brother, igho ma guẹrriẹ mẹ. Igho ma guẹrriẹ mẹ. Ẹki ne ọ dọlele wẹ, u do wu obọ, ẹ, ọ ya rhie azigho. Ẹki na ma guẹ, ẹ, u dọlele baba ne ma. Khian wẹ nene owa. Nene owa mẹ lele uwẹ rrie, ke I ghe marriage, ke ọ ghi biẹ guẹ. Ke I zẹ ka yọn nọ rrọọ ke ghe yan, I khian viẹ ya khian vbe owa. Khian ru. Okhun uzọla ọkpa ya sẹ owa khian ru. Wa tua nene imoto khian. Igho hia fẹ ya sẹ ofigbọn kẹkẹ vbe ẹvbo, te I khian viẹ ya. Ọ tua mu egbe, ọ tua ẹre vbe igho wẹ, erha ẹre vbọ, iyuẹ ma ẹre vbọ, ekẹmwẹ ya wulo nẹ, a ho te igho wa yi mwẹ wẹ, u do wu, khian ru. Ah, ẹ wo ọkpa rẹ ẹvbo na, Osanobua, igho eva kan viọ ẹmwẹ obọ, vbene uwẹ sẹ, khian ru. Sister, call. Come, brother. Ela wa kpa ukpo ne imoto wa le emwa na kakabọ. Sister, call, vbe ya ye? Oh, yes, I hope no problem. Problem rhọkpa rrọọ. Yan, sister, emwa na wa mwẹ. Emwa wa ye. Emwa wa yan everything. Okay. Go. Ai. I bẹghe wa khian dee. Wa khian dee ni. Orhiọn mwẹ na wẹ, ghe emwi, ẹ na wa ghe ruẹ. Obọ ne I wa bẹghe ruẹ, ekhọe mwẹ na wa tama mwẹ wẹ, ghe okhuo ẹre wẹ, ghe okhuo ẹre wẹ, ghe okhuo ẹre wẹ. Ah, I na wẹ okhuo ni khian ma rre. Mẹ emwi ne uwẹ ta, wẹ họn a? Emwi ne ọ tama mwẹ wẹ, orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹ ne I like ruẹ, ne I rhie ruẹ zẹ vbe okhuo ne ọ khẹke ne I ma rre, ne I rhie ruẹ. Da, etẹn mwẹ ya wa khama mwẹ wẹ, ọ sẹ ne I ya rhie. Ẹhẹn, ne ima understand. So, rhunmwuda ọnii nian, I na do like ruẹ. Ẹ na wẹ ne I tama ruẹ wẹ, I like ruẹ. U la nọ kue yọ, ne ima miẹn na. I wa serious, I khian marry, ẹ te I khian friend. Egbe rran wẹ sha? Ah, egbe wa rran mwẹ, de, I wa de okay gidigba. Kakabọ. No go to where? After 2. Egbe gele rran wẹ. Kakabọ, after 2. Okpia ne egbe ọkhọe, ere gba na vbene ẹghẹ wa kha na, ọ rre ke ne ọ rre office iwinna. Ọ nọ rre ke ọ na miẹn ighẹ. Ẹ nọ ota iba ẹre, ne ọ gualọ okhuo ne ọ khian vbe ukpo ne ọ khian gu guan. Ne tu aro wẹ gele iwinna sẹ. Ọ rre ke ne wẹ married woman ẹre. Ma dẹghe ẹre wo dẹ ye. Hey. Oh. Number 2, ghẹ ko mwẹ na. Ọmọ dẹghe te amwa. Ma tu, la ẹgue, la ẹgue. Ẹyọ ni ọkpa. Okpia ne egbe ọkhọ winna wan na. Ọ na khin winna vulcanizer. La ẹgue, la wo. Ẹ, mudia sister la o. Ẹ, ma sẹ nọ sẹ sọ ni ma. Ọ khin na, ah. Iye mwẹ emwi ne a ta. Ẹgue la o. La na khin. Okay, ni mẹ sinmwi na hin. Ọtuẹn ni kere. Ni mẹ sinmwi. Ẹhẹn, ọ fo nẹ nia. Iya. Ọ fo nẹ nia. No, okay. Ẹ, since we engage. Ẹ tọ engage, tọ ma ra mu igho yọ uhunmwu. Ẹhẹn, wa mu, a mu igho yọ uhunmwu nẹ. Ẹn. Nene hi, ọ ye winna nia, wẹ ma marry, tọ ma marry. Ma marry. Nene e love ọghẹ gbẹ ni, you only transfer nọ tọ. Tọn ghe wẹ tọn. Okpia ne egbe ọkhọe, ọ rre egbe evbare na. Ẹ vbene uwẹ ye. Egbe evbare ni dọtọ wẹ ne iran re ne imẹ na tọ, ẹ wa na khin. Egbe evbare na. Wa tọ kherriọ. Tọ. A deghẹ egbọnọ khian re, khian tọ. Ọghe ẹhi, ẹrinmwi owa, wẹ te gha khin. Since ọghe ẹrinmwi owa ma kpa, ẹrinmwi owa, I la dọtọ la. La ọ ya tọ. La ọ, ah. Ija, what can I? Be serious. Vbene I ya una, ọ khẹke ne uwẹ serious. I like ọtuẹn, I ho ne I marry ọtuẹn. Ah. Ewe, wẹ ya wẹ na, I like wẹ. Do mu idobo yọ egbe. I like wẹ, you transfer like ni ba. Hey. Da ọtuẹn. Ẹ kọ sẹ ba. La. A jare kina rrie. I like wẹ, ọtuẹn a rria wẹ lucky wa. Ah, I like wẹ. Wẹ yọ mẹ, I khian dọlọ wẹ dagbọn ni. Ẹ jọ tuẹn mu idobo yọ wẹ egbe. Ẹ ti mu idobo yọ wẹ egbe, ne ọ ma ọ khian rrie mẹ. Ẹ wọ khian mẹ. Ya gba ọghe wẹ. Ẹ o, ma o, ẹ o. Ma o. Ebo yan obọ rre. Ya sẹ wẹ okiekie a rre. Wa regret la o. Iye ti regret o. Ma ni sẹ wẹ a ye. Igbẹtẹ vba wa. O ma gbẹtẹ vba. Ẹ, si mi a ye na. La o. Ebo yan obọ rre. I like wẹ. O do me ya like wẹ. U yọ mẹ la o. I ma like wẹ. I like, mẹ like wẹ. Sọ bọ ẹ na. Ah, ẹ fi mẹ mi. Uwẹ ọ mudia nẹ na, vbene ọ na miẹn mwẹ. Ọkpẹn ni ke gualọ okhuẹ yi mwẹ. Ebo egbe kpare. Ọ si kpọ ni. Ida. Ila, ila mu mẹ ya gha. Ya ta mu ya gha. I khian rhie okhuo. I like ọtuẹn bo, ah, ẹ do mu idobo yọ egbe, I like ọtuẹn. Wẹ marry ni, u gie ma vbe marry. Sẹ vbe ya ebo, I like ọtuẹn. Ẹ mu ẹgbẹta, I like ọtuẹn. Ọ si kpọ dede. I like ọtuẹn, wa wa. I khian rhie okhuo. Ọ si kpọ dede. Madam, ẹ ti fiẹ ku mẹ ti like ẹ. Sẹ vbe ya, madam. Wa wa. Ọ si kpọ. Madam, sẹ vbe ya, I like ọtuẹn. Ah, I like ẹ. Sẹ vbe ya, sẹ vbe ya, I like ọtuẹn. Ọ si kpọ dede. Ni sẹ, wa wa. Iya, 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 iya. Wẹ si mi a na, u ya re. Iya, iya, iya. Ẹ ti a re pi. Wa wa. La do mu mẹ ya gha sọ bọ. Ẹ ti fiẹ ku mẹ, madam, sẹ vbe ya. Sẹ vbe ya, madam, sọ lọ bọ, I like ọtuẹn. Ah, si a mẹ nọ, wa wa. I like ọtuẹn. Ẹ fọ mọ, I like ọtuẹn. Ẹ jọ, bọ ya wa. Ẹhẹn. Ọmọ eso wa nẹ. Aye vbe na rriọ vbe. Te a do ẹfọn ni dia. Wa nọ na vbe a vbe a, ọ ye vbe a rriọ vbe. Ọ vbe gbe so, iran kẹ vbe bolo, iran wa vbe a mọ si iran ni vbe rre. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọ vbe ghẹ, ya mu ta fún ẹ. Na ya wa lera, ya lera ẹrọ rẹ. Ẹrọ mu, ẹrọ mu wẹ, ọ rẹ. Gbẹ yọ wẹ ta ẹ. Ọ gha kọ wẹ ni ya ta ẹ. Gele la ẹbu ye. A ma ya khọ. Osas. Ayo, ya ma sọtọ. Fama wa fama. Wẹ wẹ ye funu wẹ ta ẹdẹ wa. Ebo wa ni kute mi ghe wa mu ya. Mama o, o ta re gbe o wa. Network ya pa. Try the number. Owe ni ya try no. Ma o. Ta ku ma o no, ma try, ma try. Ah, I love you. Wẹ wẹ do na, phone na ni yọ ma vbe kpolo khian. Iran wa miẹn uyẹn nọ vberriọ, ọ kọ iran ko lele, lele, lele. Ọ rre, ya miẹn phone. Ma si egbe te mẹ wa. Ọ rre. Ọ rre. Na ke ri, ẹ ma wẹ ghe wa, ya fi ma yọ. Sister, ẹ nọ kpa si unu ẹ ma fi ma. Ṣé bóyá lè bá ẹ lóye wọn? Bàtà ni, ya. Osas, ma, wẹ sẹ wẹ a nene owa nia. Iyọnrẹn na, ugbẹnvbe ma ye evba ni, iyọnrẹn. Ugbẹnvbe wẹ lele ẹse. Nene owa, wẹ nene owa. Iyọnrẹn. Iya owa wẹ ọ. Iyọnrẹn. Efe ne ma ke vbe nia dẹ. I ma vbiẹ na sọn. Sigbe wa rre evba, ọmọ ọmọ ma nọ, wa miẹn. I ma ni dẹdẹ ya gbe mwẹ. Ẹ ma sọtọ. Anini. Mano. Baba, ẹ lọ wa lọ. Aboki, baba. Come, come. Come, Bijemi. Come, madam. You know what? What's on? Come, Bijemi. Come, madam. Now we need to know more very. Yeah. Ana tie Vero. O ni gere nọ. Vero ọkpa nọ dia je na. Vero ma vbiẹ ma. Ma vbiẹ ma na. Ije. Ije. Yeah, ọ ma sẹ owa. Vero ẹre dia na. Ẹ o. Nọ dia de Vero kpa. Ṣùgbọ́n yẹn, ha wẹ ghẹ dia ẹ te. Ọ sẹ ma. Iran vbe ọgba rre. Iran ha. Iran na wẹ irẹn rhie ẹki. Ọtẹn mwẹ kere ọ na kpa. Vbene u ta na? Iya, Vero vbe a rre vbe ya to ghe ma wa. Nọ dia de, ọ ya kpa, ọ ma vbiẹ emwa. Ya kpa. Gie ma kpa, gie a kha before police station. Gie a kpa, gie a kha before police. Vero ẹyẹn nọ rhie. Ẹre vbe Vero. Vero ẹre ma. Ẹyi lare gie a kpa. Ah. Gie a report to the station, eh. Ah. Urhie Vero mẹ da yi, mẹ gba ọghe Vero. Efe, mudia, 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 mudia. Okay, okay. Sister Vero call me now. Huh? Sister Vero. Mudia, wẹ Vero call me now. Hello. Sister Vero. Eh? Ubi a je na? Wa wẹ ye yi. Eh. Ije, ọ ma de. Bọ kha, Bọ wẹ ye na yi. Baba, ye ke nọ je, gari reverse nia. Nia, wẹ na reverse. Therefore, wẹ reverse nia. Uwẹ! Wa kha! Ẹrọ! Evẹro! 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 Ejẹmẹ! Evẹro! Ejẹmẹ! Evẹro! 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 Iyabo! Iyabo! Wa vbe police ni. Ẹi mẹ na. Ma bude. Okay. E police a ma gba ni. Ọ wa ma. Iran rriọ ma. Iran rriọ ma. Wẹ a rhie ba ja rre wa ba. E police ya. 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 Ko ma sọ ẹ. Ko jẹ agbe mo mo. Ko jẹ agbe mo mo. Ẹ sọ pé jẹ mẹ. Ẹ sọ pé jẹ mẹ. Yeah, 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 yeah. Madam. What's your name? It's Madam Osas from State CID. What's your name? Wow, you're under arrest. Yeah. Wa se station wa tama wa mi. Wa mi. Wa ko na wa. E ka na ni na no. Na ka osa. Really? Wait, wait. Handcuff the two of them. Yeah, you come here. Abo ya ko je ni. Criminal. Why? Why? Akaosa. Oya, move. Move. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, move here. I said move. Wa se station. What is like this now? Move. What is that? Ẹmwata. Iye do. Ẹwẹ gbugba dede do ma wa ẹ. Ala na gu mwẹ zi o. Ena dẹgbe ya miẹn iran werriegbe. Ye Vẹro, u ta. Vẹro ẹmwata. Vẹro. Uwẹ ye vbe tama nẹ wẹ wa bọ na o. Ẹtẹmati vbe nọ, a i kpa wa vbene ọkpa. Nene ovbi iran na, Kingsley, ẹmwẹ emwi ne ọ ru odọ. Evbare o, ukpo, emwi hia fẹfẹfẹ na ọ dẹ o, vbe ọ rrọọ. Ee, Vẹro. Vbe ma vbe yu ẹ ma ye rre agbọn, na wu gẹrẹ nẹ wa, a yi rre owẹ o. Ọ wa da. Owa na khin na, wa bọbọ wẹ na nọ. Na te ghi sẹ kha ba na. Ẹrẹ ne ukpu go, ẹrẹ ne ukpu wọn. Ẹ o, ẹbọ wa dia ne uwẹ sẹ. Mẹ igho ẹtin mu ẹgbọrọ na ghe Kingsley. Ẹghẹ ya khama mwẹ yẹn wẹ mwẹ, yẹn wẹ mwẹ. Mẹ ẹtin fi obọ ye ọmwa vbe yẹn. De emwi ne ọ mobọ wa do ne uwẹ sẹ vberriọ, ọ na wa miẹn wẹ, ọ na wa do a gbe igho mu yọ obọ vberriọ, ọ na ya ro ghe lele. Baba, wa fi sẹtin understand. Wẹ tama uwa vbene emwi hia ya sunu. Time. Hey, Ẹki. Lare, lawa. Ah, Ẹki. Tota. Yewe. Yewe no mo te. Ah. You are home. Of course. Enjoying. Enjoying kẹ. Vbe u mẹ enjoy. Are you supposed to be working today? U ma miẹn text message mwẹ. I take a day off vbe na, ọ si ẹre. Of course, te mianmian, eh? Yeah. Talking about text message. Not so long ago, one text me, eh? No worry. Mẹ do onu hear the news. Tama mwẹ. Somebody text me a text message wanting to have your number. Oh. Lahọ, I ma ho ne I ye ọhọn ni. A guy now, a very nice guy, eh, no, we like you, eh. Ẹki, a guy. Wẹ ma mẹ went through with my ex. Ẹ o, Osanobua mwẹ lahọ, iwinna okpia ma mu mwẹ o. But ex wẹ, ọmọ na ka work out, why not give somebody else a chance? Lare, ẹdẹ ne uwẹ vbe khin dating agency, huh? Ẹ o, vbe guy fua ma, vbe guy. But anyway, I really like you, eh? And trust me on this one, a nice guy, eh, no? La mu ẹmwẹ odọ ni fua, de ne u khian wọ. Now, when we be okay? Okay? Ide. Usẹ ghi ma, usẹ ghi ma o, usẹ ghi ma o, Osa ne erha rhie mwẹ hin usẹ rre. Kẹkẹ, ya mẹ ghi. Hello, Mister Sister Vero. Kingsley. Ghe mwẹ, emwi iran ye. Emwi iran ye sẹ. Ghe mwẹ ne u ye fian. Ọga. Wẹ sẹ. Kọ sister mwẹ. Kọ yọ. Ihọn, ehin lahọ. Ọsẹ wẹ ni si ewo, ọsẹ wẹ nọ fua ni. Ne wa wẹ wẹ. Vero. Vero ba. I ka khama wẹ na, ne u gu mwẹ gu ẹguan. Lahọ. Lahọ. I gu ẹguan anyway. Ẹhẹn. Ọ wẹ irẹn mwẹ interest. Oh, wa ye gu ẹguan. Uku ọsẹ ni kha na. Of course, I yere nian. Nọ fọfọn ni. Yeah, nọ gha rre engagement party ni. Ẹhẹn, ọni. Yeah. But we give it time. We give it time. Lahọ, wa hia, wa hia. Wa try. Ọ ma. Lahọ wo. Ọ ma. Ọ wa rhie number ẹmẹ ni wa. I'm sorry to disappoint you. E number ghẹ ẹre ma na. Ah, ọ ma ho ne u rhie mẹ. I mwẹ phone vbe, so e number ghẹ ẹre nọ na. Wa ẹtin wẹ ya na wa ku mẹ. Ọni usẹ ni wa sẹ wa gbọmọ na, wa fo. Lahọ, connect ẹmẹ. Ọ ma, connect ẹmẹ, sister Eki. Ọ ma, ya try best. Ko take care. Ya rhulẹ ya vbe kpa ti mwẹ vbe iwinna. Oh, okay. Rhulẹ ya, I da vbe miẹn. Ọ ma. Ighẹ dẹ evba. Kọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ọ ma, take care. Iran ya do. Oh, you too. Ọ ma. Bye bye, yo. Bye bye, yo. Bye. rre a? Wo si gbini rre? Ẹsẹ ọgha wẹ. Ọ wẹ nẹ gbe. Ẹnẹ ke wẹ ni ka mẹ. Vbe rhie ẹghẹ ne imẹ ya gu ẹguae, wẹ ghẹ kpẹn avbe phone ọkpa nọ ne I ya communicate. You understand me? Wa tie wẹ. Wa lahọ, wẹ take it easy. Lahọ. Ọrọ ọkpa ma zẹ na. Ẹ take it easy. Ẹ ti gba khẹ wẹ, ẹ ti gba ọkpẹ ni ke wo ni gu ẹguae, wẹ take it easy. Eh? Sister Vero, wẹ ma ghi rẹn mẹ. Wẹ ni mẹ. Eni ya wẹ, eni wẹ, mama ta. Ọ̀rọ̀ tí ni mẹ mọ̀. A goldfish cannot hide, has no hiding place. Na ma he ne bo ya kpita ni he. Ye ke kpẹ mẹ ya gu ẹguae, ẹ ma kha na. Eh, so stalk mẹ. Ẹ ti stalk wẹ, wẹ ma understand. Mẹ ho ni mẹ gu ẹguae kherhe mẹ kpẹ. Eh, mẹ kpẹ te ho ni gu ẹguae. Wa tie wẹ, so eni wẹ ma gu ẹ ta yan. Emi a te nu wẹ na, ti mẹ ma rẹ la, lahọ, ọ ma da mẹ họ, da mẹ, ọ ma rhie nọmba mẹ kherhe ni kẹ wẹ. Emi ya tie wẹ gbẹn so. Hi, Osanobua vbe miẹn ọmọ agban ni na khin. Hi, obọ mwẹ a ra nọ na mẹ, emi vbe ọmọ wẹn hẹ. Fio, siko. Ẹgẹ na igho gu ẹmwẹ, ma bẹghe emwi ne irẹn yọ. Ya miẹn igho, ya miẹn ẹre. Owa ni a bọ ni ye mwẹ ni, ewẹn iran na wa mu ẹmwẹ. Owa ni mẹ, this girl, ọ kacha. Eto ẹre, wa ka bọ wa like ẹre. Wẹ sẹ, ẹ get in office, my in office ẹ. So, vbene weather wa ye na ni, ma ẹ ko vbe. Ẹki, wẹ rre vbe ebo na. Hi Osanobua, erriọ uwa ye. Erriọ family uwa ye. Ọtẹn uwa mu ẹko ne ovbi mwẹ, ọmọ ukpẹvọ ghi ye nọ, ne ọ ya sẹ ọmọ sẹ isa mẹ ẹjọ ne otọ. Wa ma wẹ egbe, wa ma wẹ egbe ne mwẹ ne mwẹ ọmọ. Ah? Ẹ gu mẹ guan vberriọ. Asọ, ẹ gu family mẹ guan vberriọ. Ọsẹ ne gu family uwa guan vberriọ. Ẹ gu mẹ guan vberriọ. A ma vbe miẹn ọkpa vbe uwa ne ọ wẹ egbe vbe ne mwẹ ọmọ. Ye, ye. Ah. Ọ ma si igho wa, gha si igho wa nian. Di igho wo ya, igho wo sọnnọ gha iha. Ọ ma kẹ ne ọ ha sẹ owa, ọ ma kẹ ne oha ma vbiẹ, ọ wa gha vbiẹ. Iye ma lahọ, e ma ye na. Ni lahọ. Lahọ. Ọsẹ wẹ nọ a? Ẹ, ọsẹ mẹ kankan wa nọ. Uhun, da ya khin. Ẹ lele khian. Ẹ lele khian hiehie. Ma lahọ, ẹ lele. Ẹ, ọ wẹ eke ne ezọ na rriọ, eke ne egbe na tọ, baba nọ ke na vbe i kha kha ne egbe ọmwa. Uyinmwẹ dan ne iran yin, ukpe eva, ukpe eha mọ ghi rrie na. Iran ma wẹ egbe ne mwẹ ne mwẹ ọmọ. Lahọ, wo, iye ma lahọ. Ọma, I gu ẹguae nẹ, wa sẹ ọkpa tama ẹtuẹ wẹ. Asọ, asọ kọ ọkpa, asọ kọ ọkpa. Asọ kọ ọkpa, uwẹ kọ tuẹ ke family uwa. Wẹ emwi ne ọ ye na nia, I ma ghi ho ne I ya ru shopping rhọkpa. Bọsi ẹ do, emwi ya fẹfẹ ne wa tama mẹ, but wa ka bo wa mu mẹ, because ẹ rriọ ya sunu, eh. Vbe such a family ne vberriọ, I rhirhi ru shopping na rre bo, na rre wẹ egbe rrie owa. So, disgrace. God, okhuo na wa stress me out, eh? I'm really, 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 really angry. I'm so angry. Oh, I disgrace my baby now. Calm down. Did you see the way no way I go in? That's a disgrace. Only portray a kind of family ni ya khin, eh? A family ni. Wẹ gha rinmwian ne ọ sunu evba ni, wẹ khian vbe unu wẹ stay evba ni really. Te iran wa use ọtẹn mwẹ like a slave. Oh. Iran wa maltreat okpia ni, eh. Ẹ wẹ go na ne stress ka vbe vọ na. Oh my God, the way they are treat okpia ni, I treat ọmwa vberriọ nian. Oh, eh? The way you go ni wa ya gu aba, eh? Imi wẹ I wa ghẹ, I wa ghẹ because elderly person, eh, no. And I ma only vbe guan vberriọ wẹ, iba ẹ ma gha ye. Can you imagine? Wo, ọ wa fan vberriọ. Please, I need a drink. I really need a drink. Please, a red one will do. A red one will do okay. Please, I will need a drink. Oh my God, I'm so sorry. Oh, no drink, eh? Wẹ sẹ, this way, what's another glass of pare? Gu mẹ guan, mẹ ọmọ the whole story. I want to share. Yeah, yeah, we own one, but at least we will drink together. Tama mẹ story no, eh, worry. Sayo, but anyway, not too much because, yeah, drive, eh? Why you no calm down? Oh. Eh? Not too much because, yeah, drives, but thanks for the drink anyway. Okhuo na wa stress me out, eh? Amẹ ghe yan, wa stress wẹ vbe avan na, eh? Oh, boy, I'm really, really tired now. I'm very stressed. Because, oh, every time that me make it, ọ wa rre, I wa hẹn gba rri evbare ni, I wa hẹn gba rri evbare ni, but, oh, go me take a drink. Oh. Take it easy. Okhuo na wa get it to you this afternoon. Yeah. Ọtẹn mwẹ ne mẹ wa khama wẹ na nian. The story I just told you. The whole story. Ẹ bother ẹ. Because you were Switzerland, maybe you were na. Like, I'm talking to you right now. You were Swiss. And he's doing fine. He's doing very good. Come on inside. Hey, Eki baby. Hello. Oye, hello. Yeah, yeah. Hey, girlfriend. Hello, hello, sweetie. How are you? I'm fine. Come here, yeah. What you say? Now, I brought somebody with me. Hi, Vera. Ah! Oye. I'm just shy to be okay. Just relax. Wọ́n lọ sẹ́ni. Eh? Relax, relax, relax. Face nine, face nine, come here. Really? Long story ni. Anyway, I go to talk. Oh, okay, what's it? Eh? Relax, the problem here. Ọtẹn, oye. Oye, se. Egbe ra ẹ. Egbe wa ra. Koyo. So I feel where finally you guys can meet. Eh? Not just the telephone conversation or so. Of course. Yeah. So if you don't mind, yeah, get something to drink. Oh, eh? Oh, yeah, yeah. Yeah? Yeah, yeah. And I'm getting something to drink, yeah? Don't worry, I'll be okay. And you too, eh? It doesn't die. Ọni mẹ yẹn tẹ̀lé nọ, wẹ, ìyá yẹ to hàn, ẹ to hàn, ẹ hàn, ẹ mu wẹ. Yeah, of course, no. Because ikhuo gbẹn so, wẹ, ọmọ mi ne wa vbe yin hẹ. Ọkpẹ ni ke nẹ mẹ wẹ, ya yọ khama. Ọkpẹ ni ke nẹ mẹ wẹ, you won't go through her and all that. So, baby, let's drink. Thank you. Thank you. Ladies first, eh? Hello. So, a glass of wine, please. Thank you. It's enough. Koyo. That will do for me, huh? Kingsley, koyo. Wẹ se, wẹ se kakabọ, mi mo mẹ la ma na. Ẹsẹ nọ fua, ima wẹ ni rhọkpa, eh? I'm glad you guys are finally meeting each other, so. Hey, let's prost. Prost. To a good relationship. Yes, a very good relationship. I hope. So, prost. Anyway, he can't make it stay, I'm sorry. Oh. I have to pick up some few things, so, but I will leave you guys behind and, well, Mama, yeah, you find your way. Eki. Yeah, of course. So, Ah, okay. So you can take it from here. Ma, you can touch anywhere. Girlfriend, see you. So, I give you information here. Be nice, eh? Oh, ma. Wẹ se, ya ti wẹ. Oh, yeah, body went to. Yeah, give a kiss, yeah. Bye bye, yo. Bye. Bye. So have a nice day. Ya ti wẹ, wẹ se o. Okay, ma, keep in touch, eh? Okay. Bye. All right, ya se pẹ o. Bye. Miracle, wẹ ye? Oye, se. Wa wẹ na wa mu se, eh? Se na wẹ. Have a very fine house. The color aga wẹ na, I wan like it. Wẹ se. Cool. Ẹ dẹgun vbe ẹdẹrriọ, Kingsley, the way ne wa ya misbehave da wẹ. Ẹ mẹ mwẹ. Ah, okhuo ne ọ mose vbe nu wẹ ye, ọ ma khẹke ne u gha sili hẹ, ah, ẹ vbe kene imẹ ye ye ye. Ọni ọ sẹ na to ho ni rri iyobọ, you know, problem rọ, a vbe tu wẹ tua sẹ yan mẹ ẹdẹrriọ, ẹ te a ya wo. Wala rọ, no problem. No, yeah, yeah, gbe ne imẹ ke ho ne imẹ miẹn uwẹ kẹ. Ke tama mwẹ, Ẹki, ọ ma gu mwẹ wẹ ke disturb mwẹ. Yeah, I wa ize gie uhunmwu, gie uhunmwu, you know. Tama mwẹ. To ma rhie okhuo sha. Mẹ nọ. Ma rhie okhuo, ma rhie biẹ wa. Ẹ o, egbe na ke egbe na rhie okhuo a. Ma rhie okhuo. Awa. Ma rhie biẹ ye owa. Awa, owa, ma biẹ ye owa, ma biẹ ye owa. Wẹ si ma na, eh? Ẹ o, mẹ ye rriọ. Ẹmwata. Mẹ zẹdẹ ye rriọ. Ẹmwẹ ne wa ta, ọ wa wa nọ. Mẹ fi ibiẹlẹku, iye vbe avbe iran na ni fi ibiẹlẹku, ọgọ mẹ ye rriọ. Ẹki ọse wẹ nọ nian, u nọ ẹn. Ya wa ta ẹmwẹ vbenian na wa ye. Wa wa prove it to me. Wa la ẹdẹ, wa la ẹdẹ, mẹ lughaẹn, mẹ wa lughaẹn. Ọ kie ẹse wẹ kankan nọ, nọ, ọ khama wẹ. Ọ, ima biẹ okhuo, ima biẹ. Wa ya mẹ. Kọ, ẹhẹn, ọni mẹ gha ro na wẹ ki ọse wẹ te nọ, ọ khẹke ne ọ tie irẹn ghẹ, ọ ma sẹ khin. Wẹ gia fẹ mọ ne ẹdẹ fi owẹ. So, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo vba ni wa. Owa wa rre Ẹdo vba. Ovbi ma kpo ba hie ovbi ma wa hie. Mu gozi vbe first hostel vba. So, wa wa mu wa wa ni? Erha mwẹ wa mu wa ni, ni yẹn kẹn vba. You know, ni, ẹ ma wa ye. Ẹ ma wa khua, khua erha mwẹ kere. Wẹ ru ovbi Ẹdo khin? Do sise ese. Ọ rre wẹ gbe. Ọ rre wẹ gbe. Wẹ sẹ. Kọ. So, wọn nọ ma mobọ ẹmẹ ya. Ọna Osas. Osas! Osas! A ghi miẹn uwẹ. Edẹki nọ. Osanobua, mẹ ma bẹghe isha. Ọ ye sẹ mẹ. Uwẹ iwinna na. Iwinna. Iwinna emwa, emwa na mẹ i stay yi. Wa do ru emwa. Emwa na, ọmọ okhuo ọkpa nọ rre emwa na ni. Emwa na mẹ stay yi. But emwa mẹ la, emwa okhuo ọkpa. Emwa na stay yi, ẹko ni sobọ zẹ wẹ, ẹghẹ ya khu emwa, khu nọ ma yo wa. Uwẹ iwinna nia. Mẹ wa clean up o. Iwinna ma, iwinna vbe sẹ ọnọ na. Ọna wẹ wa o. Iya, vbe mẹ mi ya. Uye gbe pure. A ma rre ne vbe pa. Ekherhe kherhe nọ. Okhuo ọkpa nọ rre emwa na mẹ. Ganguẹ. Ọ wa guẹ. Ganguẹ mẹ. Vbe ma bẹghe imọto nọ dẹ ni mẹ. The way ne u ya rhie igho gie ọmọ wa mwẹ owa, wẹ emwi ya. Ẹyẹn vbe te irẹn rhie obọ kherhe kherhe ne imẹ, imẹ wa balọ ẹgie iran vbe odọ ni. Wẹ ma tama irẹn ru wẹ, wẹ ma rre nẹ sha. Iya vbe tọ ni, a, u ya gbe ma duro a. A tọ ni nian. Level, ọ wa ye so, iya, wẹ ghi mẹ nian. Mẹ a connect wẹ, mẹ a connect wẹ. Imẹ hian gha mi wẹ ghẹ ne, wẹ ne mi ya ye na. Wẹ ma bẹghe vbene mi ya ba. Mẹ wa bẹghe, because wẹ ne uwẹ wa clean up na. Mẹ vbe lu hin nẹ. Ọbo wa kpa mẹ vbe Ẹdo rre. Ọ wa bọ wa nuẹn. Iya. Wa ya wọ ni ẹ? Mẹ, eva te, vbe GRA evba ni. Ọ wa bọ nuẹn. Iye. Yọ wa ki igho ladian. Ẹmwẹ unu na, iya. Imẹ mwẹ ke vbene na winna. Isi winna mwẹ wa na. Ẹ, wẹ emwi ne ọ sunu, imẹ khian gha rinmwian uwẹ la. Wa la rọ. Wẹ rhie mwẹ ba, uwẹ gu ẹguan, wẹ ọse vbe ọkpa ne u da wa miẹn, osu ọkpa wa rrọọ. Ọ ma, problem rrọọ. Problem rrọọ la. No wahala. Imẹ kan, imẹ nọmba imẹ nẹ na, la wẹ te imẹ a de weekend nọ, na wẹ ladian. Ah, ladian, ah, ladian. Wa give me pa, agbọn na, agbọn na kherhe gbe. No, no, wọ khian rhie iyobọ ne imẹ. Wahala rrọọ, wahala. Wẹ ka vbe rhie iyobọ ne imẹ nẹ, ya rhie ne uwẹ, wahala rrọọ. Wẹ gha ko ẹ. Erriọ na agbọn na ye. Wẹ gha ko. Ọ ma vbe pa. U nice up gbe o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, erriọ wa ye, erriọ wa na. Wẹ do mu imẹ imọto na mu sẹ na wẹ ya ladian kherhe kherhe. Ya kpẹ gu ẹ. Ọ ma mẹ. Nọkpa Kingsley, u vbiẹ. Kingsley. Ọkpa na do yo do rre. Ne u vbe wẹ vbe last week, u vbiẹ vbe asọn. U vbe vbiẹ. Egbe wa wọ mẹ, irẹn gu egbe wa wọ mẹ. Emwi ye mwẹ mu o, emwi ye mwẹ mu o. Emwi ye mwẹ mu o, egbe wọ mẹ. Okay, ma te na ma ọkpọnmwi. Egbe ra yan, egbe ra yan, egbe ra yan. Ma bẹghe etira mwẹ na, etira mwẹ. Etira mwẹ ni ma ma. Egbe ma gu mwẹ khama wẹ. Kobe ni ra mwẹ ya wo. Kobe ni ra mwẹ ya fi. Erriọ iran kpokpo vbiẹ rẹ khian ye mwẹ. Wẹ vbe sunu ni ta vbe ọtiẹn ra vbe juẹ, wẹ vbe. Ekhue ma gu mwẹ khama wẹ sin. Ekhue ma gu mwẹ khama wẹ. Kobe ne ra mwẹ ya fi ra. Iran i wẹ hẹ na. Iran khuẹ yẹn wa rre. Iran Osanobua. Rent ye mwẹ ghi ye. A khuẹ, a miẹn. Iran khuẹ, a ma miẹn iran asa. Landlord gha gba mẹ sikan yan yi mẹ. Mẹ roro. Oh. You know, I need to try ni gu wẹ guan for some time now. You know? So, ighe rent wẹ wa ma na vbiẹ na? Ẹ i ghi rent, ẹ i ghi rent. Ọni ọ sẹ, Ne a tie ne a tama wẹ wẹ, ọ khẹke ne ima mwẹ owa obọ ima, you understand? Mẹ wa bọ owa obọ ima, wẹ a ye owa, u ya stay, u ya vbiẹ hotel, ọ wa vbiẹ owa ọse, ọ wẹ, ọ wẹ ma nian, dọghe, erha mwẹ owa nian, wa rre, but mẹ ye nian. Mẹ wa mwẹ ọghe ima, ma ye owa, mẹ miẹn owa ima la. Eh? Daddy, nọ na ghi rhie asọn na. Imẹ igho kherhe vbe account. Osanobua. Do họn Kingsley. Na te wẹ a postpone igho ni na koko na rhie gie. Mama wa na, iran ya sunu, de te iran hẹn kan emwi gbe ne iwindo ni a sila ọ, iran sila ni, ne u rhie mama ye rent rre. Ẹmwata. Since wẹ iran disturb vbe rent nọ ye ni. Otọ kherhe ne kha nẹ na wa. Emwi kherhe. Ni a sila ọ. Wẹ ne rhie vbe asọn na, because afianma fi mẹ. Osanobua afian gbuẹ, a rhie two flat wa nọ. Iye two flat ni a wa bọ, iye mwẹ, iye gha rhie ye kevbe ọrọ. Mẹ gha rre odaro. Of course, na te yan wa. Wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Iran, wẹ, etẹrẹ nene ekhue a mu iran. Ekhue a mu iran, wẹ sẹ o. Ẹse ne uwẹ wa ru na. So, wa rhie mwẹ ye rent rre. A wa do bọ owa. Na, u khian wa rinmwian na. I got the power, baby. Baby, you go can. Ẹtin rọ. Ya wẹ na. Oh, my darling. Ẹ worry. Mẹ disappoint wẹ. Mẹ disappoint wẹ. I disappoint wẹ. Ẹ worry. Osanobua. Oh, wẹ sẹ o, ya wa rhie ne afian. Erha mwẹ do vbe ọre, ọtẹn mwẹ vbe vbe ọ ladian. A miẹn ọnii vbe owa ma wẹ. Bye bye yo. Okay, bye. Worry, worry, worry. Carry, worry, worry. Wa do, wa do. Emwi a ye vbe odọ. Egbe na rẹn, egbe wa na rẹn, wa ta la owa na vbene I gualọ emwi rrie. Wa vbe ya vbe ebo, vbe khuan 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 na, edian nọ, vbe salad vbe zighi khoro. Ni wa balọ ẹre kọ, vbe emwi ya ye ye. Kọ ye. Ọvbokhan mwẹ wo. Ya ye ma vbe ẹre. Egbe wa rẹn mwẹ ya. Rẹn wa tie mẹ ne iran dee ẹghẹ ya, ne iran dee, ne iran dee. Wa tie mẹ ne iran dee. Ya rre ban, ya rre ban. Osanobua, erha khama rẹn. Ọghe owa ni, ọghe owa ni ye, akpọ mwẹ Osanobua, Akpọnmwẹ, ma bẹghe ẹre. Ẹhẹn, unu ne ọ ta rre, iran vbe ta rre. Iran vbe ta rre vbe eni Jesu. Enọ ye, unu agbọn ta ye ota rre. Iye ọghe owa ni, wẹ ẹ i mẹ ọkpa yan rẹn o. Okhuo ni khama wẹ ni, wẹ ne ima gba stay ye emwa. Ẹhẹn. Irẹn wa ka bọ wa bolẹ rre, kherhe kherhe imẹ kpa, imẹ ye kherhe kherhe ya kpa ẹre. Irẹn wa, vbene ọ ta ye, osu ghi igho ni wa mu rre ne oke ne ọ gberra na, irẹn wa balọ rre. Sokpan, wẹ emwi hia ne mwẹ ye o, vbene I ka khama wẹ nian. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Avbe receipt ya wa, eni mwẹ, ehia wa eni mwẹ. Vbene I wa tama wẹ ni, erha uwa wa wẹ, ovbi ẹre wa hia, wa hia, ọ rere rre. Ọ rere rre, lahọ wa mu egbe khọe. Vbene I khama wẹ, emwi hia ni ho ne ọ bẹghe, ọ khian ma rẹn, the other ones, u viọ ẹre lẹre, ẹ gie bẹghe ẹre. So, ọ kere eho na wa make sure wẹ emwi hia a finish ẹre, ebo wa hia, gie a rre ne imẹ de hia yi. Ohọn nian ye. Ẹhẹn. Iye, wẹ worry. Kherhe kherhe nọ. Kadekade irẹn ya viọ iran dẹ ẹvbo ebo, ya viọ iran rre. Wẹ ma ghi vbe mwẹ, mẹ wa vbe miss iran, ke ọvbokhan mwẹ. Ya viọ iran rre. Sokpan kadekade a wẹ. Ọghe owa na, a gha wẹ na fo nẹ, I do mu uhunmwu da ni. Mẹ vbe ho ne iran rre emwa. Ẹhẹn, iran vbe do ghẹ vbe agbọn ye vbe edian. Avbe ehia ne ọ rre ẹvbo ebo ne iran vbe do gu mwẹ vbe ya rriọ vbe edian. Ọ ya wa rhie emwi, a wa rhie emwi. Ọ ma, khama ọvbokhan mwẹ vbe ya tie ẹre, ovbi na khuẹ, ọ gha rrie iwinna nẹ. Ya, wẹ khian ti tie vbe ọ rre owa, ọ gha rrie iwinna nẹ, ovbi na khuẹ ya tie ẹre. Ma, u khama ẹre ne ọ mu efun lele egbe o. Ẹhẹn, ivbi mwẹ do. Ọ ma, ọ ma ye, ọ ma. Iran zẹkpẹ o. Okay, bye bye. Bye bye ye. Vbe ebo ne ọ ga. Ẹdo wa rẹn ghe Kingsley rre. Mẹ, imẹ a de ticket wa rrie Nigeria. Owa ma gbe, ya tie owa ma gbe. A sẹ mwẹ ne ọ gbe owa ma gbe. Owa ma gbe khian wa. Opening ceremony of that house, wa nọ. Ọ ya tie Maleke. Ẹ o, one touch. Ẹ o, Osaemọrẹ wa do ku. Iran Ẹdo wa rẹn ghi mẹ rre, mẹ ne ọ ga, mẹ ne ọ ga, I gha vbe sẹ Nigeria, avbe ikhuo ni ya, uhunmwu iran hia, iran lo ẹghẹ ni do be gedege. Nana ọ wẹ irẹn mwẹ owa, ọ na mwẹ owa, emwi ya rre ne imẹ, wẹ this thing. Kingsley ne ọ ga. Ẹdo wa rẹn ghi iran biẹ ọmọ. Mẹ, imẹ da suẹn. Ne da suẹn, mẹ dee. Mẹ a wa sẹ owa vbe yan. Ena ta na, mẹ a wa rre vbe yan. Imoto ne ọ vbe rẹn dẹ ye owa ni, I ka fian ne imoto ni fiẹ ye ni nẹ. Ya bolẹ, iran ghe Kingsley la. Iran ghe Kingsley la, Kingsley ne ọ ga. Mẹ na mwẹ company la ẹgbẹ. Ah, ya mwẹ ku. Ẹvbo egbe kere. Mẹ a wa rre vbe yan. Mẹ a wa bolo imoto ni, mẹ a wa bolo ni, avbe ibiẹka ikhuo ni, mẹ a wa rre vbe yan, avbe imoto ni, mẹ a wa bolo, ya wa bolo, ya bolo, avbe ibiẹka ikhuo, ibiẹka ni nẹ, imẹ wa ya rrọọ. Ya vbe sẹ Nigeria, avbe ikhuo ni, I wa viọ ya yọ, I wa viọ ya yọ. Ọ viọ picture na ke Nigeria rre, ọ viọ rre nodẹ. Okhuo na gha rre owa nodẹ, ọ ma kẹ mwẹ ya ghẹ picture ivbi mwẹ, ivbi mwẹ ne ọ ma, ne irẹn ma. Oh, Dibonski, ọvbokhan mwẹ. Iye mwẹ wa wẹ, erha vbe okhi mẹ wa mu sẹ a? Igho ma gbe. Osanobua mwẹ. Ewe ghi mwẹ, ghi mwẹ o. And that's my wife, man. She's beautiful. Igho wa zẹ na wẹ na, igho kpo ẹmwa. Ah, mẹ nọ ga. Hey, Kingsley, okay, we are in Nigeria. I get Kingsley nọ ga like, oh. I'm going to paint it red. Agbẹnẹ gbẹnẹ na, I am alive. Kingsley vbe ke winna sẹ owa na. Ọ kpẹ Kingsley vbe gẹrẹ na. Kingsley ma ni winna. Ah, Kingsley ma ni winna. Ebe ka ni gba ya wo kun wa, ma ni winna. Vbọ vbe sunu? Ẹmwẹ rhọkpa ye wa wọ mẹ. Ẹmwẹ rhọkpa. Ẹmwẹ rhọkpa. Teyo, teyo. Ẹ, ne iwinna, a khuẹ owa. Ẹ, wa na ta hẹ, mẹ wu ne imẹ a winna, mẹ like owa na wa dia vberriọ. Mẹ wu ne imẹ a winna, mẹ wetin, wetin, wetin. Wetin, wetin, ẹ, I don't get couch. Ẹ, wetin, I got the power o, I got the power. Iwẹ ne a winna. Ọmọ, uwa mwẹ ni bọ vbe Nigeria ni, I te rre the boy fo. Kingsley, point of correction wa wẹ, owa ima, igho mwẹ ọrọre owa ni. Ẹ, ya kha, ọ wu mẹ, ọ wẹ nọ, ọ wu ma. Kingsley, ma vbe yi winna? Huh? I got the power. Ẹ, ti mwẹ. You got the power, you are laying couch every day. Ẹ, ti mwẹ wia, ti mu na khẹ mẹ. Eh? Erha wa rre owa. Iwinna ẹguẹ yo, a Kingsley. Ẹ, wa na ta hẹ, mẹ wu ne imẹ a winna, mẹ like owa na wa dia vberriọ. I got the power o. Ẹ, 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 ẹ. Ya, ya, winna. Wa mi winna tie mwẹ, I got the power. Tie mwẹ wia. Picture ni wa rere, ẹgu mẹ rere. Ya vbe fi picture na kpe. Picture ni wa rere. Wa, u na kpokpo mwẹ. Eh? Ighe a fo ban, ighe a fo ban. Igbe a duro. Ekhue mu wẹ Kingsley. De wẹ ebe dọ ekhue vbọ nọ na? Ekhue mu ẹ. Ya ikpa iwa ne a rrie iwinna, u tota ye owa, wa gbe ibiẹka ni rre owa gbe gie. Ya gbe ne ba odu wa gbe iran gbe gie mu owa. E machine rria. E machine rria. Ẹmwata. Wa ghe tia, ya gba ne mu na vbe. Ẹmwata, e machine rria vbe na. Last week a fi na gha fian. Wẹ wa ta lọ ba na, wẹ wa ta lọ, ta lọ, ta lọ na, ta lọ na, wọ mẹ tẹ mẹ. I bẹ ta lọ Kingsley. Wẹ ta lọ na bugbe nia. Ta lọ na bugbe. Oh my God. La, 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 mẹ dede na, la, la. Ure na. Mẹ dede na, dede na, dede na. Ai, mẹ ta lọ na. Amian. U gie ekhue a mu ẹ, a ghi kpa vbe na wa rre owa, iwinna ma guẹ gualọ, a gbe ibiẹka ni rre street do a gbe gie mu owa. Erriọ te ru, igho nene ne ọ ya bọ owa ẹnẹ. Erriọ iran mu iran wẹ, etọ na mu iran vbe fi obọ ye ọmwa o. Ọma, mẹ nọ mẹ le evbare na khẹ wa gua ile. Ọkọ nọ gbe wọn. Wa kpọkpan. Kpọkpan. Wẹ na ye lera yi. Ah, ma bẹ yi mu. Ame gbe ni lele fo. Awẹ fo. Lele fo, lele fo, ame gbe ni. Mister, de iwa palace na wa mu wẹ rẹ o. Kingsley. No mo. Ye de so wẹ. Egbe wọ mẹ na wa ile ti ọghi mẹ na. Ọsẹ kọkọ ije rẹ nọ, ya le nuẹ. Dọ mẹ ne wa le mẹ, wa dẹgbe wa lẹ. Dẹgbe wa lẹ. Dẹgbe lẹ ne wa mẹ ke na ga. U ma miẹn wan kpa na mi ma so. Iwa na ni. Oghọghọ nọ o, a gha miẹn okhuo esi ya yin vbe agbọn, oghọghọ nọ o. Wẹ iwan ni yi like, ya wa yi iwan ni wa ye mwẹ wẹ rre. Wẹ se. Sẹ wọn yẹn mwẹ. Wẹ se. Rele, rele, rele. Kiss me. Rele, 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 la wo wo ame gbe mẹ. Ọ kò bá. Ehe, kiss me o. Ẹ gbe, ẹ travel wọ, ẹ lọ sotọ nẹ. Oi, ne wa vbe ghọghọ yọ. Iwa ne erhunmwu wa, okay, ya wa so wa, vbe iye wa like mẹ. Hey. Iye mẹ. Owu yẹn vbe mu mẹ, mẹ a wa tin yẹn. Ẹ ghi vbe ru ne ọ rẹ mẹ nẹ. Owu wẹ wa nẹ wẹn. Hey. Vero, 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 ọvbokhan wo, ọvbokhan wo. Ya, ọvbokhan wo, ọvbokhan wo. Oh no. Hi, ya mi yan nia. Ya mi yan wa so wa. Ya wẹ wẹ gbe. Iye mẹ, iye mẹ wa mudia kẹ wẹ. Kpakpakpa fo nẹ, ma tie nia. Wa miẹn ma ko tie ẹre. Ne unu guẹ guan. Iye mẹ wẹ mẹ wẹ gbe, wẹ a miẹn iye mẹ sẹ, wẹ wẹ mọ ẹ. De uwẹ nọ ya nẹ mẹ wẹ. Even iye mẹ nẹ mẹ sẹ rriọ wẹ. De gha vbe wẹ ne uwẹ mọ, ne uwẹ mọ ẹ. Hey. Ne mẹ ke na ya dele emwi ye otọ ne iran le nuẹn wa. Ya miẹn mwẹ ba. Wẹ keke Nigeria rre, wẹ a miẹn wẹ do ye bu. Iye mẹ a zẹ le nuẹn. Iye mẹ le gbe. Enu wẹ wa le le vbene iye mẹ wa vbe le. Oi. Wẹ si. Ẹ wẹ rhie. Ẹ wẹ ta. Ẹ wẹ rhie egbe rhie kpọkpan na fo, rhie kpọkpan na fo. Imẹ ghọghọ, wẹ rhie ye owa, ne u ya ghe owa ima, wa ni ma bọ ye owa. Ah, of course, number one. Bẹghe. Ọni mẹ a ka wa, ọni mẹ a ka wa sẹ. Na vbe ne iran, a gbe fo nẹ, iye mẹ ọ rre flat ne ọ rrie eke. Flat ne ọ rre odaro. Ọ gha, ọ ghi ma. Ọ ma te yan ni. Ma bẹghe design, e pattern na ya design ẹre ni. Ọ mose wu. Iye mẹ. Ya e, ya e, ya e, my dear, wa hia. Osanobua fian gu ẹ, iye mẹ yin sẹ rre. Wa hia, Ẹki kọ. Wa hia. Ẹki. Mẹ gbe kpokpan na. Sia, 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 sia. Mẹ gbe kpe. Sia, ẹ ma Mẹ gbe kpe. Yi wọn na, do a wọn na, wa. Ẹ ma kpe fo nẹ. Ọma, ọma. Wẹ mi ye Ẹki. Alele boyfriend ẹ, ọ ghi ma sure self yan sẹ diẹ ke travel ma wẹ. Iye, wa mẹ travel. Yẹ wo nọ iriẹ na. Ma ya, ma ta ma. Ṣe boyfriend ẹ do nọ? I ma nọ ẹ o. Ene mu rre wa tie rre. Ma ya o. Ya wa, iwa, ya wa gu egui. Ni kha ine inu ẹ. Osanobua. Wa mẹ si mu na, wa mẹ si mu na. Eyi ko kama ya mu na wa ku ẹ. I hope so. Wa lẹ, sure wa kama mẹ. Hello? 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 Wa wọ sunu? Irokhuo wẹ ghi a rre owa, I khian te a mu call wẹ. Ẹhẹn na, I ma ga mwẹ rre owa, ọ si ẹre. Ẹhẹn, wẹ yi hẹ, mẹ wa vbe miss uwẹ. Ovbi mwẹ Dibonski vbo, iran ya vbo, emwi mwẹ ya vbo. Ẹwọ rre ya rre ban, ya rre rre. Ẹn, ka gu ye guan. Owa ni vbe ọ khian hẹ, ẹwọ, wa sẹ la ọban, ẹn? Igho hia, igho hia rre otọ, so problem rrọọ, wa vbe need more money, wa tie mwẹ. Ẹ a ta sin, igho rre nẹ, you ma pay chop money. Ma understand. Ẹ worry. Ẹ worry, ẹ worry. Ẹ worry ma. Ihẹn, ihẹn, sokpan gba ghe guẹ o. Avbe ikpia wa bẹghe picture wẹ hia, picture wa hia, wẹ wa mu sẹ wẹ ye fian. Gba ya iran nọ ota ẹre ọkpọkpọ khama iran wu marry nẹ double times. You understand me? Wu marry nẹ double times. Double marriage. Ẹ wa rhie emwi, my dear. Ẹ worry, ya zigha ẹre kherhe guẹ next week. No? Ẹhẹn. Ọ ma, ke ọ ya degbe tie uwẹ, ne akhuẹ ya tie uwẹ. Wẹ ghẹ mẹ ya tie nian. Ọ ma, gba ghe gbe uwu mwẹ ya do. I love you, my wife. I love you. Bye bye. Ebi, awa mwẹ vbe isi iwinna, ọ tie. Yes, yes, yes. Awa explain ma mwẹ the company go through. Oh, they are trying. Imẹ wa vbe a gu yẹn gu wẹ, wẹ u na wa, i wa rọ wa. Wa ye winna kẹdẹ ra. Imẹ ka miẹn wẹ ya gualọ iwinna, ya winna vbe isi iwinna vbe. Ọ wẹ ne wẹ wẹ machine ne ọ rhia ni, ne ka ma wẹ dẹrriọ. Ọ wẹ party ne ọ rhia wẹ iran order ẹre nẹ from Germany. Iran fix ẹre nẹ iran tie. Ah, ota yo wa, for once again. Gbe wa wọ mwẹ. Gbe wọ mwẹ, gbe wọ worry, wo sa wẹ. Ami, wẹ mi wa mẹ ti na ya winna. Mi wa mẹ ti, ye ti mẹ na. Ye ọ ghi mẹ wa mẹ ti na ya winna. Got the power. Got the power. Kingsley. Wẹ nia, wẹ mẹ ye lele ẹre na fo. Okay. Oh, lele ẹre na fo. Iye, rhie emwi ya ya sunu o. Iye mwẹ o. Hey, Vero. Vero. Ẹnu wẹ gba dọ na wẹ dọ. Ẹnu wẹ gba dọ na fẹ. Ka tọ nẹ, sister. U ma deghẹ nian. I na hu ye bu ni ma wẹ mwẹ wẹ. I na wẹ igho wẹ, ọ wẹ muẹn. U na rhie lele mwẹ muẹn. U ta ẹre rre. Ọ ni gbera nẹ. Ẹ wa fi la nẹ, ma ọ ni gbera nẹ. Ọ ni gbera nẹ. Ghẹ ma tama wẹ na ta. Hey, ghẹ ghi wu mwẹ ma. I gha te mwẹ na ma ẹghẹ ni da na wẹ. Gu mwẹ jo e. Ni ya fia. Gu mwẹ ne ọguẹ gha ta, ominigbọn, wa miẹn mwẹ hẹ, uwẹ ru gbẹn. Ivẹ, wa na miẹn ugbẹn ga gbe ya hia, ẹ. Ugbẹn ga, ugbẹn ga, ugbẹn ga, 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 ye na. Ẹ te vbe gbe nẹ nian. Vero no, agbọn sẹ wẹ, eni ya fẹ gbe. Ọkpa nọ eva nọ, owa na, iran do egbe la ọ, mẹ ọ ghi ra bu owa na fo. Mẹ ọ ghi ra ghi bu ẹre fo. Iran do egbe la owa na yeye. Ẹ kevbe wẹ, agbọn sẹ wẹ ghẹ, wẹ bu owa ya nẹ. Wẹ, arere vbe bẹghe tie iran, vbene iran ye. Wẹ bu mẹ ke nọ wẹ iran na wẹ gba tuẹ iran, wẹ u wẹ gba iran, erhu gba tie iran, ya mẹ ghe guọ nian. Okhuo na wẹ wa miẹn ni, ọ wa vbe te ka ye. Ẹ te ha sẹ owa ke agbọn. Mẹ a kọ ya. Vbe ima ghe ẹdẹ ọkpa wa rọ wẹ ebo ghe nẹ vbe esi na. Ima ghe ogbo vbe ọ fi hẹ adu. Ẹ bata. Ne ọ gbe kua ne ọ wu ye na. Ẹ wẹ ye wa. Emwi ne gbe no gbe miẹn ọdẹ iruẹ ya ni sota. Ah, ego ye wẹ ye mẹ no. Ma. Wa wa sẹ no bi no. No bi ẹre wa go wa. Wẹ ne ọ wa viẹ, wẹ yẹn wa rre. A vbe tọ ni ma ya. A vbe tọ ni ma ya. Wẹ yẹn wa rre. A vbe tọ ni ma ya. Okpia dan nọ. Ẹ mọ hẹn vbe khuẹ. Akhukhue ni, tobọ ẹkhu gbe ni. Ẹ wa ta. Iyi, ọsẹ mwẹ kọli mwẹ. Ọsẹ mwẹ ne ima gba da ẹvbo otọ ne ọ vbe gie mwẹ ma rẹn, wa kọli mwẹ. Ọ wẹ ẹghẹ ne ọ kẹ nọ, ne ọ wa lẹ rrie Switzerland ke emwi ne ọ mu ke hia, ọ la kpa muẹn. Vbene a wa guan na, ọ rre ghan. Ẹ wa ta. Iran muẹn. Bọ vba ẹ. Ẹghẹ ne ọ khian wu yi. Ọ wa vbe a ne gha vbe ni, wa vbe rọ na. Iran ye, ẹghẹ ya khian wu yi. Iran wu ye wa, ẹghẹ, ẹghẹ. Hallelujah. Ẹni ka wẹ biẹ. Ẹni ka wẹ biẹ ye ye. Hallelujah. Hallelujah. Ẹghẹ ne wa. Hey.